Tokom emisije, narod pita, Lepi Miće je iznao šok informaciju da je pukla tikva između Nenada Macanovića Bebice i Miljane Kulić, te je iznao svoj stav da Miljana i dalje voli Zolu. On je otkrio da je Bebica napustio porodičnu kuću Kulića u Nišu. Danas sam seo sa Ivanom, popio sam piće i tu je bio moj prijatelj Nebojša. Iako je nisam ni video, ja sam protiv tih stvari, mene to ne interesuje. Ako je to uradio da bi pokazao neko prijateljstvo i drugarstvo to je loš način, meni je ja, ni njemu to nije potrebno, danas me je zamolio nešto da mu pomognem i pomogao sam mu lična dokumenta, čovek hoće da putuje. Rekao mi je da je bebica zapalio iz niša, da je u Beogradu kući i čuo sam da je bebica zvao Ivana, Bebica mi je rekao da je bio u Novom Sadu, da završi nešto i da je kući. To je informacija današnja. Ivan mi se žalio, rekao je da je posle rođendana bilo loše, a pre toga super rekao je Mića. Mićo, da li se slažeš sa tim da je Miljana još uvek ludo zaljubljena u Zolu, pitala je gledateljka. Meni nije jasno, oni su na početku zadruge uvek u svađi, pa je frka, pa strašna ljubav. Pa Miljana uradi što uvek uradi. Ja ne mogu da shvrtim da ti u strašnoj emociji je zvezdica eš drugu sa strane. Meni je to nelogično, smešno, navalentno. Ne znam šta Zoli treba da uradi neko da bi mu se zgadio, ne znam šta mu Miljana nije uradila. Treba da ode da je isprosi i da svadba bude u Derventi i da tako zapuši usta i mići i svima. Ivan mi je rekao da se razočarao, da su ga bez veze napali i ne zna kako da se ponaša jer je taman sve krenulo, kako treba rekao je Mića. Za najnovije vesti kliknite zvon like i subscribe.